Tadeusz Różewicz. Na ścięcie drzewa. Pamięci Jarosława Iwaszkiewicza, autora Ogrodów. W strefie korun panuje nieustanny niepokój. Drzewo naznaczone na ścięcie białym znakiem zagłady jeszcze oddychało. Konary i gałęzie wczepiały się w odpływające chmury. Liście drżały więdły, przeczuwały śmierć. Drzewa nie przenoszą się z miejsca na miejsce w poszukiwaniu pokarmu. Nie mogą uciec przed piłą i toporem. W strefie koron panuje nieustanny niepokój. Ścięcie drzewa to egzekucja pozbawiona ceremoniału. Mechaniczna piła, parskając trocinami, błyskawicznie wchodzi w korę, miąż, rdzeń. Ugodzone w bok runęło drzewo, gniotąc martwym ciężarem. Tam zioła, wiotkie, jasne odziomki, drżące pajęczyny. Razem z drzewem stracono jego cień, przezroczysty, wieloznaczny obraz. Znak pojawiający się w świetle słońca, księżyca. Pracowite korzenie nie przeczuwały jeszcze utraty pnia i korony. Powoli dociera nadziemna śmierć drzewa w podziemnej krainy. Korzenie sąsiednich drzew dotykają się, wchodzą związki ze sobą, zrastają się. Jedyne obok ludzi, zwierząt, istoty żywe, czujące, stworzone na obraz i podobieństwo bogów, drzewa. Nie mogą się ukryć przed nami. Dzieci rodzone bezboleśnie w klinikach, dojrzewające w dyskotekach, rozdzierane sztucznym światłem i dźwiękiem, wpatrzone w ekran telewizora, nie rozmawiając z drzewami, ścięte, spalone, leżące po kotem, zatrute, martwe. Drzewa dzieciństwa zielenią się nad naszymi głowami w maju, rzucają liście na groby w listopadzie, rosną w nas do śmierci.